sang kan cil dan bu a ya sang kan cil dan bu a ya pa da za man da hu lu di se bu ah hu tan ter da pat se e ko bi na tang yang sa ngat cer dik ber na ma sang kan cil pa da za man da hu lu di se bu a hu tan ter da pat se e ko bi na tang yang sa ngat cer dik ber na ma sang kan cil sang kan cil me ru pa kan tempat untuk mengadu bagi binatang binatang yang lain seki arahnya di tim pa mu si bah sang kan cil me ru pa kan tem pat un tuk mengadu bagi binatang yang lain sekiranya ditimpa mu si bah oleh itu sang kan cil sangat terkenal di seluruh rimba suatu hari sang kan cil sedang mencari makanan di tepi sungai. Oleh itu
sangat terkenal di seluruh rimba suatu hari. Sang kancil sedang mencari makanan di tepi sungai. Tidak jauh dari sungai itu terdapat sepohon rambutan yang tengah masak dan banyak biji rambutan yang sudah gugur ke tanah. Tidak jauh dari sungai itu terdapat sepohon rambutan yang tengah masak dan banyak biji rambutan yang sudah gugur ke tanah. Maka tanpa perlu bersusah payah mencari makanan, dia makan buah-buah itu sehingga kenyang. Maka tanpa perlu bersusah payah mencari makanan, dia makan buah-buah itu sehingga kenyang. Setelah selesai makan, sang kancil menghampiri tebing sungai untuk minum air. Tiba-tiba seekor buaya muncul di hadapannya. Setelah selesai makan, sang kancil menghampiri tebing sungai untuk minum air. Tiba
tiba seekor buaya muncul di hadapannya. Ha, ha, ha. Habislah kau kancil. Aku lapar dan hari ini rezeki aku. Aku takkan lepaskan kau kancil, kata buaya lalu terus menyambar kaki sang kancil. Ha, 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 ha. Bislah kau kancil, aku lapar dan hari ini rezeki aku. Aku takkan lepaskan kau kancil, kata buaya lalu terus menyambar kaki sang kancil. Sang kancil tersenyum kecil apabila melihat kakinya yang disambar buaya itu, rupanya ranting kayu yang berlonggok di tepinya. Sang kancil tersenyum kecil apabila melihat kakinya yang disambar buaya itu, rupanya ranting kayu yang berlonggok di tepinya. Sebelum kau makan aku, wahai sang buaya yang bijaksana, izinkan aku menyanyikan sebuah lagu untuk kali terakhir, kata sang kancil seolah-olah merayu. Sebelum kau makan aku,
Wahai sang buaya yang bijaksana, izinkan aku menyanyikan sebuah lagu untuk kali terakhir, kata sang kancil seolah-olah merayu. Baiklah, tapi sudahkan lagu itu cepat sedikit. Aku sudah tidak sabar untuk merata daging kau yang sedap ini, balas buaya dengan megah. Baiklah, tapi sudahkan lagu itu cepat sedikit. Aku sudah tidak sabar untuk merata daging kau yang sedap ini, balas buaya dengan megah. Sang kancil tersenyum sendiri dengan kebodohan sang buaya tanpa membuang masa. Sang kancil pun mula menyanyi. Sang kancil tersenyum sendiri dengan kebodohan sang buaya tanpa membuang masa. Sang kancil pun mula menyanyi. Satu, dua, dan tiga. Sang kancil bijaksana, silapnya cuma sikit. Buaya salah gigit. Itu bukan kakiku, itu hanyalah kayu. Satu, dua, dan tiga. Sang kancil bijak
sana. Silapnya cuma sikit. Buaya salah gigit itu bukan kakiku, itu hanyalah kayu. Sang kancil menyanyi sambil terus memecut melarikan diri dari sang buaya yang baru menyadari kesilapannya itu. Sang kancil menyanyi sambil terus memecut melarikan diri dari sang buaya yang baru menyadari kesilapannya itu. Sang buaya yang baru terlepas makanannya itu berasa sangat geram dan marah. Walaupun begitu, tiada apa-apa yang boleh dilakukannya. Sang buaya yang baru terlepas makanannya itu berasa sangat geram dan marah. Walaupun begitu, tiada apa-apa yang boleh dilakukannya. Buaya terpaksa akur menunggu mangsa yang lain pula. Begitulah tamatnya kisah sang kancil yang bijak dan buaya. Buaya terpaksa akur
nunggu mangsa yang lain pula. Begitulah tamatnya kisah sang kancil yang bijak dan buaya.